I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan video motovlog saya kali ini, seperti biasa saya mau mengajak teman-teman yang menemukan channel Channel di kesempatan hari ini. Dan doa terbaiklah yang bisa saya ucapkan kepada yang menemukan channel saya ini dan menemukan video saya ini. Semoga kebaikan teman-teman dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dipermudahkan segala pintu rezekinya dan disehatkan seluruh anggota keluarganya. Amin ya robbal alamin. Dan di kesempatan video motovlog saya kali ini, saya lagi berada di salah satu jalan, yang mana jalan ini diberi nama Tiban Koperasi, teman-teman ya. Melalui kesempatan video motovlog saya kali ini, mulai start video ini dari lampu merah Sekupang dan Tiban Koperasi, bahkan di Kota Batam di kesempatan hari ini tepatnya hari Jumat tanggal 25 Maret. Semoga Jumat barokah, amin ya robbal alamin. Dan juga di kesempatan video motovlog hari Jumat ini di seputaran Sekupang, Kota Batam, Kepulauan Riau, Indonesia ini diguyur hujan sekitar jam 2 siang sampai jam 3 siang ya teman-teman ya. Jadi saya membuat video motovlog hari ini jam 4:30 waktu Indonesia Barat, yang mana sekarang saya lagi berada di Jalan Gajah Mada, yang mana Tiban Koperasi ini menembuskan saya sampai ke Jalan Gajah Mada. Dan sekilas info buat yang menemukan channel Channel, yang mana di jam 4:30 ini bahwasanya di jalan raya di seputaran Kota Batam akan dipadati oleh kendaraan roda 2 dan kendaraan roda 4. Jadi buat teman-teman, di kesempatan video motovlog saya kali ini, saya sengaja mau mengajak teman-teman buat melihat suasana mana di jam 4:30 ataupun jam 5:30, bahwasanya di sepanjang jalan raya yang terdapat di seputaran Kota Batam ini akan dipadati oleh arus balik karyawan-karyawan PT ataupun arus balik dari tempat bekerjanya pulang ke rumah, karena di seputaran Kota Batam ini banyak perusahaan-perusahaan ternama. Jadi di kesempatan video motovlog hari ini sengaja saya mau mengajak teman-teman buat mengajak seperti apa suasana di jam 4:30 di seputaran Sekupang, Kota Batam ini. Bahkan juga di dalam video ini dari Tiban Koperasi tadi, saya start video ini dari lampu merah Sekupang dan Tiban Koperasi. Bahkan di dalam kesempatan video motovlog saya kali ini, saya akan mengajak sampai ke Taman Baloi Emas ya teman-teman ya. Di kesempatan hari ini, semoga teman-teman stay tune terus di kesempatan video ini, semoga terhibur. Dan buat yang baru menemukan channel Channel, saya ingatkan kembali, jangan lupa di subscribe, di like, komen. Saya ucapkan beribu-ribu terima kasih. Semoga kebaikan teman-teman hanya doa terbaiklah yang bisa saya balas. Jadi masih terpantau dengan sangat kondisif di sepanjang arus jalan raya yang saya lewati di kesempatan video motovlog saya kali ini. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Bahkan juga di jalan aspal ini bisa kita saksikan bersama-sama bahwasanya masih basah ataupun sedikit lembab karena baru diguyur hujan sekitar jam 2 sampai jam 3 ya teman-teman di seputaran Sekupang, Kota Batam, Kepri, Kepulauan Riau, Indonesia ini. Dan masih terpantau dengan kondisi walaupun sedikit mulai padat. Dan ikuti terus video ini sampai dengan selesai. Saya akan mengajak teman-teman sampai ke Taman Baloi Emas. Kita akan melihat, memantau bersama-sama seperti apa. Dan alhamdulillah, yang mana sekarang saya lagi berada di depan Komplek Tiban Center. Di sini juga kita bisa menyaksikan bersama-sama jalan raya masih basah karena yang tadi saya bahas baru diguyur hujan di seputaran Sekupang, Kota Batam ini. Jadi buat saudara-saudara semuanya tetap stay tune ataupun tetap standby di video ini biar tidak penasaran, bahkan juga bisa mengobati rasa kangennya yang sudah lama meninggalkan Kota Batam. Semoga dengan adanya video ini bisa mengobati rasa kangennya teman-teman.
Dan apabila ada salah-salah kata mohon dimaafkan. Yuk ikuti terus. Yang mana di kesempatan video motovlog kali ini juga saya melalui Tiban Southlink, yang mana Tiban Southlink ini di tahun 2021 sedang berlangsung pengerjaan ataupun pembangunan pelebar jalan. Alhamdulillah sudah lancar jaya bisa dilalui penikmat kendaraan roda 2 dan kendaraan roda 4. Alhamdulillah lancar jaya apabila di jam-jam setengah 5 sampai jam setengah 6 sebelum di renovasi jalan ini, sebelum ada pelebaran di sini selalu terjadi kemacetan di jam-jam 5 sampai jam setengah 6 teman-teman. Jadi di kesempatan video motovlog ini juga saya melalui salah satu universitas dan melalui pom bensin, yang mana pom bensin Taman Kota teman-teman ya, di Jalan Taman Balai Mas. Saya akan membawa teman-teman, bahkan kita tetap memantau seperti apa suasana di jalan raya ini di sepanjang video ini. Semoga tidak ada kemacetan di kesempatan hari ini. Semoga saya bisa lancar membuat video motovlog ini tanpa ada hambatan, karena jalan-jalan yang saya lalui di dalam video ini alhamdulillah sudah dilebar oleh pemerintah Kota Batam. Alhamdulillah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. Bahkan juga di kesempatan kali ini kita bisa menyaksikan bersama-sama di langit. Alhamdulillah di jam 5 ini sangat mulai cerah dan sangat berawan. Alhamdulillah bisa menambah video saya menjadi terang benderang. Ikuti terus video ini sampai dengan selesai, dan mohon buat teman-teman semuanya apabila di jam 5 dan jam 6 harap untuk waspada dan hati-hati, kurangi kecepatan dan tetap konsentrasi membawa kendaraan roda 2 maupun kendaraan roda 4-nya, karena di jam-jam 5 ataupun jam setengah 5 sampai jam setengah 6 bahkan sampai jam setengah 7 jalan-jalan yang saya tempuhi di dalam video ini sangat padat merayap teman-teman ya, dengan kendaraan-kendaraan. Jadi tetap waspada berkendara dan jangan lupa baca bismillah. Semoga selamat sampai tujuan. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Dan di depan saya ada lampu merah, yang mana lampu merah ini dekat pom bensin sebelah kanan saya teman-teman ya. Saya melintasi jalan Baloi teman-teman ya, Baloi Mas. Alhamdulillah di sini sangat kondusif dan lancar, cuaca pun sangat cerah, jadi bisa menambah video saya semakin terang, karena dari start tadi mendung. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Alhamdulillah sekarang saya lagi berada di Taman Balai Mas. Let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back.
Mana di depan saya akan mengambil putar arah teman-teman ya, untuk menuju ke Tiban kampung ataupun menuju ke Sekupang. Terus video ini sampai dengan selesai, kita bisa juga menyaksikan bersama-sama yang mana saya bahas tadi. Jalan ini tidak pernah kosong apabila di jam 5 sampai jam setengah 6 sangat padat merayap membludak oleh kendaraan roda 2 dan kendaraan roda 4. Itu saya ucapkan yang selalu setia dan selalu stay tune di channel Arisan Channel. Kembali lagi, tak henti-hentinya saya mengucapkan terima kasih dan buat seseorang yang jauh di mata dekat di hati, tetap jaga kesehatan, tetap semangat di sana. Semangatmu semangatku, tetap jaga kesehatan, jangan lupa makan. Tiada kata henti-hentinya I love you, dan I love you buat seseorang. Arisa, peluk kangen buatmu yang jauh di sana. Dan akhir kata saya mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back. I'll lose my
do, crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.